Azul, azul d rrbeḥ yakk fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir tettilim. Kahina tuɣal-d ɣur-wen s vlog nniḍen. S lmudi kan, yeɛni, taɣect-iw tebbeḥbeḥ cwiya. Yewwet-iyi ubeḥri ɣer taɣect-iw, ur ken-ɛniɣ. D acu ara xedmeɣ ass-agi? Ticki ur xdimeɣ ara, mi ara qqimeɣ deg uxxam, ad ssizedgeɣ akk akka ciṭuḥ, mačči d ccɣel ur nxeddem ara. Lameɛna ma ixeddem yiwen ɣer lecɣal n uxxam, ticki ur xdimeɣ ara, yeɛni. Tamezwarut n tmezwura, d acu i xeddmeɣ? Bon, akka, iḍelli leɛca-agi xedmeɣ zzit i ucebbub-iw. Neɣ netta yeswa-t, ma nniɣ-awen yeswa-t, ur d-filmiɣ ara mi xedmeɣ zzit. Teẓram irkelli zzit i xeddmeɣ nekkini, xedmeɣ d lvlog yis, ad wen-t-id-ǧǧeɣ ddaw tedwilt-agi, wakken kan tura ma truḥem ad txedmem. Yelha. Daɣen tɣilam xedmeɣ d les masques, ifuk-iyi lmask-nni, ilaq-iyi ad ɛiwdeɣ tadwilt nniḍen. D lmask daɣen yemxalaf n ucebbub, xas ur teffiɣem ara deg wagi, ahat yezmer lḥal ad teffɣem di les masques nniḍen. Mais ad t-id-xedmeɣ, ssarameɣ kan lweqt, ssarameɣ kan afud, ssarameɣ kan ad sɛuɣ akkenni, sɛiɣ akk, sɛiɣ irkelli leḥwayeǧ s wacu ara d-xedmeɣ les masques-agi n uxxam. Nniɣ-as ad ɛeddiɣ ad rreɣ iceṭṭiḍen ad iriden, wa ad ten-fesreɣ, wa ad ssizedgeɣ takuzint. Ɛndi kan sɛiɣ lmask n uxenfuc n wudem. Xaṭer llan wigad i yeqqaren axenfuc i uqemmuc, nekkni neqqar axenfuc i wudem. Neqqar daɣen dihin wudem. Voilà, ad xedmeɣ lmask, lmask-agi mbeɛd ar taggara n tedwilt ad d-sfehmeɣ, mi ara xedmeɣ akken lmask-nni, ad d-sfehmeɣ i wacu i ilaq, d acu i ixeddem, d acu-t yeɛni n tgemmaḍin ara d-yefken i wudem-nneɣ. Qqimet-iyi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ akkagi, ad nembiwleɣ akk akkagi cwiya, wa d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. Yeɛni ssardeɣ ṣṣbeḥ-agi, ṣafi ilaq ad ssardeɣ sin iberdan. Ddmeɣ wigad-agi ad ten-fesreɣ, wa ad rreɣ wigad-agi nniḍen. Yernu yewɛer ticki akka ur nezmir ad tfesreḍ di berra. Ha-t-aya, ad rreɣ tamacint nniḍen. Xaṭer lukan ad ɛummen iceṭṭiḍen, ur nettaf ara irkelli anda ara nefser. Yeɛni surfut-iyi helkeɣ. Mačči ur yesseɣli ara mliḥ. Lehlak-agi-inu d aḥninan, ḥnin. Zemreɣ ad xedmeɣ ccɣel, yeɛni. D acu ttbiniɣ, yeɛni? Ttbiniɣ helkeɣ, stewḥaceɣ, ass-agi ad ken-sxelɛeɣ. Ass-agi ad ken-sxelɛeɣ. Ay imsefliden-iw, yeɛni lmask-agi ad neḥwiǧ aloe vera-agi, akermus-agi. Ad neḥwiǧ lqahwa, mačči d Nescafé, d lqahwa-agi la presse. Ad neḥwiǧ daɣen tikin, swa d awren n yirden neɣ d lfarina n yirden. Ad neḥwiǧ tamemt, ad neḥwiǧ daɣen tikin llim. Voilà, ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ. Voilà, ad xedmeɣ snat n tɣenjawin. Ad xedmeɣ snat n tɣenjawin. Tlata tɣenjawin-agi n lfarina n yirden. Wa s-rnuɣ llim. Akka nnefṣ n tlimet-nni, ma yella kan meqqret xedmut kan nnefṣ, ma yella kan mecṭuḥet xedmut-tt yakk. Ad tili waḥed snat n tɣenjawin ad tekksem, yeɛni, mais c'est mieux lukan ad d-tawim winna, le gel-nni axir yettnuzu. Ay imsefliden-iw, yeɛni ad ɛerḍeɣ ad wen-d-sfehmeɣ d acu-t lmask-agi, i wacu imi ilaq. Yeɛni ssarameɣ ad wen-teɛǧeb la voix-inu. La voix-inu tebbeḥbeḥ irkelli. Isem-is tura lmask-agi i wigad i yesɛan taglimt-nni taqdimt, ccɣel ama daɣen ṣṣer, ṣṣer n wudem, twalam asemmiḍ-agi irkelli, yettaǧǧa-d, ma yella kra ur nessetbaɛ ara les masques-agi, yeɛni ma ulac, taglimt n wudem ad tenṭer. Ilaq ad ten-nqabel akkagi, wigad i yesɛan les moyens ttaɣen-d les masques-agi si berra. Yeɛni ma ulac, mačči d ugur, yezmer bnadem ad ten-yexdem seg uxxam. Wigad i yesɛan taglimt taqdimt, mi ara t-yexdem akkenni, déjà di ssmana tamezwarut, déjà ad d-ffɣent tegmaḍin yelhan di lmask-agi. Cfiɣ xeddmeɣ-t si zik, nniɣ-as ayɣer xaṭi, yeggra-d cwiya n lweqt, qqimeɣ deg uxxam, nniɣ-as ad t-id-partajiɣ yid-wen, imi aṭas deg-wen i d-iqqaren akka, ayen xedmeɣ-d les masques ucebbub, xedmeɣ-d les masques n wudem, imi isewwiten acḥal ayagi ur d-ssewwayeɣ ara, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, xaṭer ma yella kra d les frites kan akka, tin ssnen akk medden. Ma bɣiɣ ad xedmeɣ isewwiten, bɣiɣ, surfut ay imsefliden-iw yeḥbes dagi. Ma kan wen-d-iniɣ, ma yella kra d isewwiten, bɣiɣ ad d-fkeɣ ayen ad d-sfaydin akka i lɣaci. Nniɣ-awen-d les masques-agi, d les masques i yezmer walbeɛḍ ad ten-yexdem deg uxxam, xas ur yezmir ara ad ten-id-yaɣ, yeɛni di berra, yernu c'est efficace. Tura lmask-agi ad t-ǧǧeɣ deg wudem-iw, yemma yeqqur irkelli, tḥulfam belli d aquran. Mačči s waman ad t-nessired, akkagi ccɣel ad t-nemri akk akkagi s ifassen-nneɣ, ad d-ittekkes s leɛqel, s leɛqel, mačči ur ilaq ara zeɛma ad tḍurrem taglimt-agi. Ilaq s leɛqel kan, ayma yekkes-d irkelli. Tura lmask-agi d wagi, i wakken ad d-qeccer irkelli la peau-nni taqdimt, taglimt-nni taqdimt i yellan. Nniɣ-awen-d wigad ara t-ixedmen déjà di ssmana tamezwarut ad d-fkent tigmaḍin yelhan, yeɛni les résultats yelhan. Ɛad-ik ma yella kra tettabaɛemt akkagi, mačči ala wagi kan i yellan, yeɛni n wudem, win, isem-is tura, lmask i yettekksen akkagi, wigad imi yettḥaza yiṭij, ladɣa di ccetwa-agi daɣen, mačči d iṭij kan, ula d ccetwa, ula d asemmiḍ, tettḥaza yeɛni taglimt, ur tettut ara. Ṣafi, llan les masques, ssarameɣ kan ad yi-d-tefkem afud kunwi ad tessuzrem tidwilin-agi, akken ad sɛuɣ afud, ad sɛuɣ, xaṭer xeddmeɣ les masques, ur ten-id-filmiɣ ara. Akka. Qqimet ihi ar deqqal, ad uɣaleɣ ɣur-wen, ad ɛeddiɣ ad cucfeɣ acebbub-iw. Nruḥ ad cucfeɣ. Acebbub-iw atan yeččur d zzit. Yeɛni, ma nniɣ-awen yeswa-t. Ad xedmeɣ, twalam wagi atan yeggra-d, ad xedmeɣ akk akkagi i wudem-iw. Xaṭer udem-iw yeḥma, ma nniɣ-awen yeḥma, yeḥma tura akkagi.